Siguiente poema está dedicado a Fraga Iribarne, exministro de Información y Turismo del gobierno fascista del general golpista Franco, que en el año 1967, como presidente del Centro Cultural Club Amigos de Cantabria, me impuso una multa de 25.000 pesetas tras clausurar el mencionado centro por permitir actividades censuradas por el régimen fascista que él representaba y defendía con gallarda arrogancia y obsceno arrojo al grito de «¡La calle es mía!». Y tiene una pequeña introducción de un magnífico poema, Hija de Yago, del poeta Blas de Otero, que dice así: derrostran con las uñas y con los dientes rezan a un dios de infierno en ristre. Encielan a sus muertos, entierran las pezuñas en la más ardua historia que la historia registra, y el hambre hace su presa, los túmulos su agosto, 3 años y 100 caños de sangre Abel. Sin nombre, insoportablemente terrible es su arrebosto. Estos hombres que aquí veis son los mismos que desde siempre nublaron nuestro ahora, nuestro presente y nuestro pasado. La ira agitaba nuestros labios con aliento de mármol, viendo cómo nos arrebataban la historia de las manos, cerrándonos los caminos de la vida. Sus manchadas botas claveteadas, convirtieron la luz y los sueños infantiles en tinieblas. Sus gritos de victoria rompieron nuestra risa sincera, mientras rosario en mano y hostia desconsagrada nos hablaban de las tinieblas de los campos funerarios y de la esperanza de la resurrección de esta carne pecadora tras la muerte.
los pájaros cantaban, ajenos al dolor de lo diferente, y el aire modelaba los contornos de las rocas, y el agua disolvía el alimento de las plantas, y el fuego quemaba los recuerdos, y la tierra acogía los rescoldos en su agujereada matriz fecunda. Siguió la vida como un manto mortal. Cayó el invierno, coronándonos con huesos azulados por el frío. Amistades que un día creímos fuertes, nunca más lo volvieron a ser. El presente se nos difuminó, la memoria se convirtió en cadáver y la ilusión en estiércol, esperando el día en que la máscara rompiese. Allí, allí, donde aseguran brota la verdad de estas cavernas de la barbarie, alimentadas por los despojos de la razón, para verbalizar al mundo la soledad de las cuerdas de prisioneros cargados de silencio y piojos. Mantas en las que dio el inclemente Dios. No quiso existir. Campos de la muerte, amordazados durante largos años, de espaldas, indiferentes. Mientras quisiera creer, fuese posible, pudiésemos beber en silencio, en el vacío, gestando planes de esperanza o injertando abrazos con imprecisión temblorosa para la vida y las horas cotidianas. No importan tanto las cartas inmóviles sobre el viento o los gestos aparentemente inútiles, sabiendo que tus primeros amigos ya no están, fueron atrapados, solo viven encendidos bajo tus encanecidos cabellos, caminando apaleados por campos de estupor, calles desiertas y puertas cerradas, huyendo por los escondrijos del presagio, mientras desconcertado y solo caminas casi a ciegas para salvarte por el angosto túnel de la larga noche terrorista de una posguerra cualquiera hacia el país de los árboles azules, sin unas letras compasivas que te guíen por las rutas que siguieron los administradores de la muerte, y poder descubrir un hecho nuevo cada mañana, recuperando la dura intemperie silenciada y los torvos cobijos, guarida de la infamia, con los que tuvimos que convivir como consortes para ser lo que somos, un pueblo democrático, pleno de desmemoriados, atrapados en el cómodo cubículo de un Alzheimer salvador, la belleza encanada de la senilidad, el olvido obligado a una memoria molesta y la inmunidad total para los sublevados, impuesta a los vencidos como botín de guerra por decreto.
Thank you.